Qul huwa Allahu ahad, nena kuti Allah ndi mmodzi yekha. Ma hiya kalimatu tawhid, kodi mawu amene angapangitse munthu kuti akhale ndi tawhidi ndi ati? Kalimatu tawhid hiya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mawu amene amampangitsa munthu kuti akhale ndi tawhidi mawu akuti palibe wina aliyense woyenera kupembedzedwa koma Allah Ta'ala ndipo Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtumiki wa Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adayankula mtumiki wa Allah matisunjundirere zipite kwa iye, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Ndinalamulidwa kuti ndimbane ndi anthu mpaka natekera umboni kuti palibe woyenera kupembedzedwa koma Allah Ta'ala ndipo ine Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtumiki wa Allah Ta'ala. Fa in qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum 'inda Allah. Ngati anganene mawu amenewa ndiye kuti ateteze magazi awo ndi chuma chawo, kungopata zomwe zilizoyenera kuti apereke mu chuma chawo ndipo malipiro awo ndi Allah Ta'ala.